Ayo, ayo, ajak, ajak, ajak. Ajak, ajak. Nah, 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 nah. Nolak, nolak, kita. Ajak, ajak, ajak. Ajak, ajak, ajak. Kita, nah, nah, nah. Nolak, nolak, ajak. Ngaran Prabu Jangkepning. Kaya mengkene menyumyo sananing para buta putih ancang-ancang perlu. Mari kanang jagat kudu mari kanang banyak tengah kayu. Betara mari kanang kayangan. Enak kita rahina mangkin. Ora jumah prayo anyumyo sananing para buta rencang. Mangkane Dewa Nugraha mari kanang. Yang, yang Brahma Kayumas. Ora jumah prayo mangkin. Anyumyo sananing para buta rencang. Lokaning purwa, inggih menika Hyang Hyang Iswara. Medal sananing para buta ancang-ancang. Enak kita kaya mangkin. Nadah-nadah sajinira. Saraning segan petang katur dening rencang kita pertama. Kening adeng bebek. Kening rah ayam pinaka panyumian. Pinaka laban. Enak kita. Nadah sajinira kaya. Awiyo. Awiyo kita ngrukada dina kalaning manusanira kaya mangke ulangun suaranya kaya. Sangkaning Ida Hyang Hyang Iswara. Pun janjan Ida Betara. Ida gawe nemu rahayu, inang pangan, dan kirang pangan, muang sanang, jagat tengah kaya. Nah, kita nadah sajinira kaya. Kita nadah sajinira. Amukti sari tegak gunung. Enak kita pembantu kemari kandang kedatuan dulu. Ati kalau rahayu mari kandang manusanira. Enak kita Betara. Mamut, mamut, ini aja. Maksud, Paduka Betara Hyang Hyang Brahma kaya. Ibu Patih Paduka Betara Nanak, Paduka Betara Mengaran. Prabu Cakung Ninggal. Ngaran gedé Cupak kaya mangkin. Sampun prapta mari kanang nadah, Kurma Betara mari kanang kayangan. Sampun bawa dulu. Sampun nunas minangkadi panugrahan Betara Hyang Brahma. Pinaka ngruat, ngruat sananing letah tebal kanal mari kanang aku letah. Ngruat letah tebal kanal mari kanang jagat raya. Mari kanang jagat. Mugi sangkaning Ida Betara Hyang Brahma nglebur, angubur, angresang sananing letah tebal kanal mari kanang jagat tengah kaya mangkin. Mugi sida labda karya rahayu, jeroning damuh tanda banyak Betara mari kanang. Ayo kita ngrukada dina kalaning manusanira sananing rencang Paduka Betara. Prabu yang kuasa. Tenang, kita datang. Datang di sini. Ya, nonton. Kita mayar.